豊洲行きです。次は汐留です。大江戸線はお乗り換えです。The next station is 汐留 U2. Please change it for the Oedo Line. まもなく汐留です。右側のドアが開きます。ご注意ください。เมื่อวานที่ตรงนี้มัน3 8แล้วก็ที่นู้นน่าจะ4 กว่าเดี๋ยวเราตัดบัตรดูแล้วเดี๋ยวเราตรงเซเว่นหน่อย
側のドアが開きます。ご注意ください。次は芝浦ふ頭です。The next station is 芝浦ふ頭。You can drive. まもなく芝浦ふ頭です。右側のドアでいらします。ご注意ください。次はお台場海浜公園です。The next station is お台場海浜公園。You stay. 車内で不審物を発見された場合は、手を振り、近くのインターホンでお知らせください。ゆりかごめは自動運転中です。発車の際にはドアが自動で閉まります。ベビーカーのご使用などで乗り降りに時間が必要なお客様はドアの開閉時間を調整いたしますので、お近くのインターホンでお知らせください。The Unicom line is currently operating automatically. The doors will automatically close before you drive in. If you are using a big bag or require extra time to enter or exit the train, please don't your hands by the entrance. We will make the yes.
鉄東京ビーチへはこちらの電気です。なお、ヒルトン東京お台場、グランド日光東京台場、フジテレビ、アクアシティ台場、ダイバーシティ東京プラザへは一つ先の台場駅をご利用ください。まもなくお台場海浜公園、お台場海浜公園です。右側のドアが開きます。ご注意ください。お台場海浜公園。ตั้งหลักก่อน 2番線に新橋駅が参ります。 แต่ก็บอกว่าพอถึงเราก็เดินเล่นริมหาดถ่ายรูปจะมาถ่ายรูป At platform 2. เดินเล่นเสร็จก็ไปต่อที่ถ่ายรูปทีสุขภาพแล้วเดินรถกระบะ